Predikat Gianyar pinaka kota layak anak nyihnayang yéning Gianyar sayuakti urati majeng pabuat anak alit. Palemahanipun majanten patut kauratiang becik mawinan luput saking parindikan sané kaon. Predikat Gianyar pinaka kota layak anak kaajiang becik Wakil DPR Gianyar Madé Togog. Parindikan puniki nyihnayang yéning Kabupatén Gianyar sayuakti sumeken sajeroning nguratiang pabuat anak alit irika santukan pinaka panglantur kahuripan wangsa. Antuk punika, makudang pangupaya sajeroning nyayubin saha nguratiang tumbuh kembang anak sayuakti katureksain becik. Punika taler pangupaya sajeroning ngluputang anak alit mangda nénten kantos keni prakara narkoba. Dané nuekang yéning yowana kantos keni narkoba, majanten jagi ngaonang kahuripanipun saha mawasana kaon majeng wangsa panegara. Ya, terima kasih. Yang pertama tentu kami sangat menghargai ya, dan kami mengapresiasi ya, bahwa peningkatan terutama perlindungan terhadap anak, bahkan penghargaan yang diterima oleh Kabupaten Gianyar ini menandakan bahwa Kabupaten Gianyar sudah serius ya, sudah serius untuk menjadikan masa depan anak ini sebagai aset bangsa ya. Dan kita sadar akan hal tersebut, tentu berbagai upaya, terutama berkaitan dengan perlindungan anak, juga pengembangan anak, tumbuh kembang anak ini harus betul-betul kita jaga ya. Sehingga berbagai upaya, termasuk juga menghindarkan anak-anak dari narkoba ya. Ini kan kalau generasi kita kena narkoba, ini otomatis wajah bangsa dan negara ini ke depan kan hancur lah. Dané ngawewehin parindikan sané prasida kalaksanayang pemerintah Kabupatén Gianyar sajeroning nyayubin anak alit sakadi mawit saking pamargin kawasan tanpa rokok KTR. Mawit saking lanjaran puniki, para yowana sampun kaicén tuntunan indik parikrama sané becik. Punika taler ring kawéntenan kafé wiadin warung remang-remang patut katureksain becik, santukan irika katureksain dangan wénten panglimbak narkoba. Ngurah Wira, Bali TV.